God bless you, brothers and sisters. Dios les bendiga, hermanos y hermanas. Today I was given a privilege to share the word with you. Hoy tengo el privilegio de compartir la palabra de Dios con ustedes. While I was praying to God, Y yo mientras yo oraba, I was told to do Second of Kings. se me pidió que habláramos de Segunda de Reyes, And I thought of this title, capítulo 5. and it's called Even the Silence Have a Noise. Y le hemos titulado a este corto mensaje, Incluso el silencio hace mucho ruido. I hope this word of God that keeps me out of difficult times Y la palabra de Dios me mantiene en los momentos más difíciles. will touch you Él te toca and remind us that even tough times, y nos recuerda que incluso en los momentos difíciles, we're still okay. aún todo estará bien. In Second of Kings Segunda de Reyes, 5:15, capítulo 5, verso 15. Pongámonos de pie, Sí, amén. en reverencia a la palabra. Amén, amén. it says Segunda de Reyes, in the Father, the Son, and the Holy Ghost. When you have it, Segunda de Reyes, capítulo 5, verso 15. say amen. Cuando usted encuentra Amén. la escritura, me indica con un fuerte amén. Sí, amén. I don't know some of the names to it, so forgive me if I say it wrong. Disculpe si no pronuncio correctamente alguno de estos nombres. Naaman and his all attendants went back to the man of God. Dice Naam, dice, junto con... 5:15, ¿verdad? Well, read the verse and then let's translate it in Spanish. He stood before him and said, "A gift from your servant. You may." Oh, sorry. And went back to the man of God. He stood before him and said, Now I know that there is no God in all this world except in Israel. So please accept a gift from your servant." And he returned to the man of God, he and all his company, and came and stood before him. And he said, "Behold, now I know there is no God in all the earth, but in Israel. Now therefore, I pray thee, take a blessing of the servant." Dice, y volvió el varón de Dios, él y toda su compañía, y púsose delante de él y dijo, he aquí ahora conozco que no hay Dios en toda la tierra, sino en Israel. Ruégote que recibas algún presente de tu siervo. You may be seated. Oh. Let's all bow our heads and begin to pray. Inclinemos nuestros rostros y oremos. Padre Celestial, en este momento venimos delante de su presencia. Pedimos, Señor, que usted bendiga en esta hora a tu sierva, nuestra hermana Emma, que sea usted en su boca, Padre, hablando a la mente, al corazón, a través de tu palabra. Queremos, Señor, recibir el mensaje que usted ha preparado en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Sea tu nombre glorificado en esta hora. Santifica cada mente, cada corazón y cada oído para que recibamos tu palabra, porque tu palabra es verdad, es bendita y no hay mentira en ella. En el nombre de Jesús. Amén. You may be all seated. Pueden tomar asiento. I'm going to be talking about a girl Hoy quiero hablar de una muchacha who never gave up her faith in the Lord. que nunca dejó su fe de confiar en el Señor. The girl's story is very sad, Cuando usted lee la historia es una historia triste. but amazingly showing the true love of our God. Pero también podemos ver el verdadero amor de Dios. Aleluya. When people tell the story Cuando la gente cuenta la historia, about the man who got healed by leprosy, ¿verdad? Leen el hombre que había sido sanado de lepra.
They don't tell the story about the girl Pero no se habla de la historia de la muchacha, whom Right. told Nahum where to find the prophet. el cual ella había declarado a Naam dónde podría encontrar al profeta. The girl's family died Al parecer la familia de la muchacha había fallecido. when the bands of raiders from and had killed them Porque los ejércitos de Siria los habían matado. and took her to be enslaved. Y a ella se la habían llevado de esclava. Everything was taken from her. Quiere decir que todo se le quitaron todo. Her home, Le quitaron su hogar, her family, le quitaron su familia, and her freedom. le quitaron su libertad. But through all this chaos, Pero incluso a través de todo este caos, she still believed ella todavía creía there was a God. que había un Dios. She Amen. still kept the fear of God. Todavía mantuvo el temor de Dios. She still continued to pray. Continuó ella orando, And most of all, she kept her faith pero sobre todo mantuvo su fe. and loved him with all her heart. Y amaba con todo su corazón. She was taken to serve Nahum's wife. Y ella había sido llevada como esclava para servir a la esposa de Naam. Nahum was a commander of an army Naam era un comandante del ejército of the king of Siria. Syria. Y del rey de Siria. That man who attacked her home, Ese hombre el cual había atacado su casa, the man took her family. que había tomado la familia de ella, She treated him with respect ella aún así lo trataba con respeto. and was kind for him. Y ella era amable con él. She cared for him even when he received leprosy. Y ella cuidó de él incluso cuando él había recibido la lepra. The silence of God doesn't mean he's not there. Y, ¿lo what? The silence of God. The silence of God. Y al parecer que había como un silencio de parte de Dios, parecía como que Dios no estaba. Because even in silence has a noise. Pero recordemos que aún el silencio tiene un ruido. And when Aleluya. it comes to God, it's a loud noise. Pero cuando viene de parte de Dios, es un ruido que realmente hace bastante sonido. Brothers, Nahum had to come down with a case Naam dice, tuvo que venir con un caso de lepra. She told him there was a prophet Pero ella le comentó que había un profeta that could help him. que lo podía ayudar. Ajá. Nahum left for Israel Así que Naam se fue hacia Israel with a large gift con grandes regalos and a letter from Ben-Ham, y una carta del rey, from of the king of Syria, del rey de Siria, asking the king of Israel to heal Nahum. ¿verdad? Pidiendo que sanaran a Naam. Nahum then came to Elijah's house Y entonces Naam vino a la casa de Elías with his chariots, gifts, and servants. con sus siervos y sus regalos. Elijah sent out a message to Nahum Pero Elías le mandó un mensaje a Naam to send a message to him about washing in the Jordan River y le dijo que se tenía que ir a lavar al río Jordán 7 times 7 veces to be healed. para poder ser sano. 2 Kings 5:11 through 12. Usted lo puede leer ahí desde el versículo del 11 hasta el 15. Nahum was very angry Pero Naam se enfureció and went away, y él se fue. saying, "Behold, Mas sin embargo dijo, detén. I thought he would surely Y si yo pensé come out to me que él iba a salir hacia mí and stand and call upon y estando en pie invocaría the name of his Lord, el nombre de Jehová su Dios and wave his hand over the place y alzara su mano and cure the leper." y tocara el lugar y sanara la lepra. Not Aban, I don't know the names, Es Habana, Abana and Para, Pharpar, the rivers of Damascus, Damascus, better than all the rivers of Israel. all the waters of Israel.
Oh yeah, sorry. Waters of Israel. Dice, Abana y Farfán, ríos de Damasco, ¿no son mejores que todas las aguas de Israel? Could I wash in them Dice, dice, si me lavaren ellos, and be clean? ¿no seré también limpio? So he turned away Así que se fue in a rage. enojado. Nahum's servants Mas sus criados urged to him, se allegaron a él reconsider. y hablándole diciendo, Nahum wisely did. en la cual entonces sabiamente, After dipping himself in the Jordan River 7 times, entonces descendió al río Jordán y se lavó 7 veces. he was completely clean, Y fue completamente limpio. just as Elijah said. Tal y como Elías le había Amén, dicho. amén, gloria a In Dios. fact, his flesh was restored. Es más, su piel había sido restaurada. Sí, He amén, became like a young boy. Era como la piel de un bebé. Sí, amén. 2 of Kings 5:14. Y en el verso 14, Nahum turned to Elijah and said, y entonces descendió a Elías y dijo, I know that there is no God yo sé que no hay Dios in the earth. en esta tierra. That's only a little bit, so I didn't read the whole part. Aleluya. Verse 15. Y en el verso 15, Elijah refused the gifts. dice que cuando él cuando quiso entregar regalos a Elías, Elías rehusó a recibir los regalos. And sent the Syrian commander. Syrian commander away in peace. Mas sin embargo le dijo a este comandante de Siria, dice, vete en paz. However, Elijah's servant Mas sin embargo el siervo de Elías, Gehazi followed Nahum dice, Geán, dice, fue y lo siguió. and discreditfully Y ese siguió a Nahum, asked for a gift y al cual cuando lo encontró le dijo que le diera los regalos, in Elijah's name. que venía en nombre de Elías. Nahum gave him 2 Sí. talents of silver in 2 bags. Dice, y entonces Nahum le dio 2 bolsas de plata, With 2 changes of clothing. también con unas túnicas. 2 of Kings 5:23. Y en el verso 23, Gehazi hid and looked and returned home, y Nahum dice entonces se había regresado a su casa, where Elijah confronted him. mas sin embargo cuando Gehazi regresó fue confrontado por Elías. Gehazi lied again to cover up the matter. Y entonces este hombre quiso volver a mentir para cubrir su maldad. The Lord had given Elijah insight, Mas sin embargo el Señor le habló a Elías and the prophet told Gehazi, y el profeta le dijo a Gehazi, therefore the leprosy of Nahum shall cling to you and your descendants forever. y entonces le dijo el profeta Elías a Gehazi que la lepra que estaba en Nahum ahora vendría sobre él y sobre su descendencia. Verse 27, Y ahora en el verso 27, meaning that Gehazi Nahum has given leprosy, and so will his descendants. dice entonces la lepra sería para él y para su simiente para siempre. The Lord does great things, El Señor hace grandes cosas, using grand Sí, things amén, gloria a Dios. usando grandes cosas and simple things. y cosas simples. All Aleluya. Nahum had to do Porque lo único que tenía que hacer Nahum was to wash his body 7 times. era lavar su cuerpo 7 veces. Sí, amén. He used a simple task Y él usó algo muy simple to cure his disease. para poder ser curado de la lepra. When something affects one directly, Pero cuando algo afecta a uno directamente, it affects many. afecta también a varios. From Aleluya.
From then on, Naaman Pero desde ese momento Naam believed in God's power. creyó en el poder de Dios. Amén. God took the man from Syria Dios había tomado a este hombre de Siria and showed his power Aleluya. to him. para mostrarle su poder, Sí, In order amén. for him para que él to return his Lord and share the power of Israel. para que pudiera ver y compartir el poder de Dios de Israel. Aleluya, gloria a Dios, amén. The Lord does things that may not always make sense, Y Dios a veces hace cosas que parece que no tienen sentido, Ajá. even if he's quiet. aun cuando está en silencio. Aleluya. He still continues to take care of us, Él sigue cuidando de nosotros, just Amen. silently. e incluso en el silencio. The Lord does things to make us stronger and prepared. El Señor nos hace cosas para que nos prepare y nos fortalezca, To Aleluya. get us ready para alistarnos, when another lost soul needs our help. para que cuando otra alma esté necesitada, Sí, amén. nosotros podamos estar allí. He prepares us to carry His light, Dice, Él nos ha preparado para llevar su luz, to Amen. light the way for others, para alumbrar el camino a otros, Aleluya. to help those ones that are confused. para ayudar a aquel que está confundido. Sí, Our amén. experiences are not just for us. Estas experiencias no solamente son para nosotros, They Aleluya. are there for others who once had the same question. pero también está para aquellos que probablemente tienen la misma pregunta. To Aleluya. believe in God El creer en Dios, even when He's silent. incluso cuando en el silencio, He continues to do His plan. Él sigue haciendo su plan. Amén. The servant who lost everything. El siervo que había perdido todo, Everything was taken from her. la sierva que había perdido todo, que todo se le había quitado, And she continued to fear the Lord, ella continuó teniendo el temor del Señor. Sí, to amén. trust His power, Confió en el poder de Él and continue her faith. y continuó ella en su fe. Sí, amén. And continues to be kind for those who weren't to her. Incluso continuó siendo amable con aquellos que no eran Gloria a amables Dios, con sí, ella. Not amén. many of us knew her story, Parece que no muchos conocemos su historia, but she's an example to all of us Christians pero ella es un ejemplo para nosotros cristianos, Santo, to continue aleluya. to rejoice in the Lord, para que continuemos regocijando en el Señor, even Santo, if we amén. feel when He's gone, incluso cuando creemos que hemos perdido todo, and hope that all of us, y esperando que todos nosotros when we are in difficult times, estemos en tiempos difíciles, you will remember her story podamos recordar esta historia and Sí, continue amén. to rejoice in His name. y regocijarnos en Sí, su sí, nombre. amén. Gloria a Dios. God bless you, brothers. Dios les Gloria bendiga. a Dios.